Voilà, jentoɗen ɗo professeur Bano Bari e yewtere maɓɓe toɓɓun toɓɓun. Fensiten ndaaren ko non nder ton. Défi. À partir de votre grand-père, arrière-grand-père, vous n'étiez pas dans le même groupe ethnique que celui dans lequel vous êtes aujourd'hui. Ok, on faami ɗon, wonandema gila soriraaɓe, manta soriraaɓe mo. E hannde ko fewnɗon ɗon, sey ko fewnɗen ɗon hannde, enen ɓen ɗon wonaa groupe gooto leƴƴi wonɗen. Anndaa sa yewtere nden faamaama. C'est que wano soriraaɓe men, manta soriraaɓe men, kamɓe fewndo, ɓe fewndo maɓɓe, kamɓe ɓe jombindirɓe, no ɓe wonirnoo non. E enen nii nii, ɗun ɗon no seedi fii ka affaire leñol. Jooni non, eɗen yaade yeeso, ɓurten faamude ko fii honɗun ɓe woni yewtirande ɗun. Famille où il n'y a pas de métis. Ko famille nduttuuri. Ok, on nanii ɗon kadi. Wo famille ko tawata métis alaa, ko famille nduttuuri. Ko ɗun woni e nder famille e ɓeynguure. Haray, au fait, jillaaka e nder ɓeynguure nden, e nder on famille ɗon. E tawde, par exemple, soosoojo alaa ton, maninkaajo, e forestierjo, maa ɗun portoojo, maa ɗun jamaïcainjo, maa chinoisjo, c'est que haray famille on ko kanko on tun, waray ko famille nduttuuri. Jooni non, en arto e ɓaawo to mon kadi fayi, en continue de. On ne marie pas dans, un homme qui ne réussit pas ne marie pas une étrangère. On faami ɗon kadi wo goɗɗo mo resisata, mo heɓata ɓantal, mo heɓata moƴƴere, on o jombata koɗo. Ko honɗun ɗun ɗon firi ɗoo? Ko ɗun woni e tagaaɗo e tawoowo an on, a jombataa leñol goo. Ko ɗun woni an o waawataa resisude. Parce que wo neɗɗo resisoowo on, on ɗon forcé o jombay leñol goo ko tawata jillaa e leñol makko ngol. E yewtere maɓɓe ɗoo. Donc, mo resisata on jombataa leñol goo. Ko ɗon yewtere nden ɗoo. Ko ɗun woni haray kala faalaaɗo resisude, ko maa o jilla e famille makko. Jooni non, hiɗen yawde, mi aroyay, mi jonnoya détail seeɗa ɓaawo to mun, haa vidéo maɓɓe kullanna. Si a gaynataa haaju, a heɓataa debbo janano. Voilà, on faami ɗon ka. Ce que tu gagnes, ce que tu gagnes, ce que tu gagnes, ko denɗiraawo ma, ta cousine. Voilà, on nani ɗon kadi, ko heɓataa ko denɗiraawo ma, cousine ma. Sike mo gaynataa on haaju, ko denɗiraawo mum heɓata dewgal. Beppeeri ko denɗan heɓata. Fii taw mulu. Voilà. O faami, o beppeeri ko denɗan heɓata fii taw mulu. Ko yawgo ina, a jooni, haray tigi tigi on, mi faala okkude Mammadu e Mariyama, ɓiɗɗo yaaye makko, maa ɓiɗɗo kaaw makko. Donc, o anndi ɗon on. E an toujours ɗon ko sulfuuji watta ko ɓuri kon. E yewtere maɓɓe nden ko ɗon holli. Jooni non ɗe arde ka sakkitorum, mi aroya non e développement mo mi jogi on e fee muɗum. Voilà. La question ethnique en Guinée, c'est un faux problème qui a été transformé en problème majeur. Naam. Voilà, jama on nani ɗon. La question ethnique en Guinée est un faux problème qui a été transformé en problème majeur. Yewtere professeur Bano ɗo, nokkeele buy no jonni hakkil, no jonni, no nani, au fait. So yimɓe ƴetti e misal ka denɗiraaɓe ɗa, innugol dotteri ko denɗan mun tun jombata, e tawde o si a jombay leñol goo maa ka yaasi, o anndi ɗon sulfu alaa, ɗon a wakkiloto net, tama jala o yalta e net, ɓe annday mawɓe maa ɓen tigi, ɓe annday ko woni mawɓe maa ɓen. Donc sulfu o watta ton, parce que ko yimɓe ɓe anndindira woni jombindirde. Dewgal le wonaa fii hannde tun, ko fii hannde, ko fii janngo, ko fii pooma. Si tawii jombindirɓe ɓen hawre waɗoyaare haa ɓe seeɗa. Donc, no woodi ko faami, no woodi ko mi faamaali. Parce que innugol ngol e misal kadi wo wanon dotte ko denɗam on tun jombata. Ɗum kadi c'est des cas exceptionnels. No woodi woɓɓe ko non woniri, mais ka meɗen anndi no woodi woɓɓe e ɓe yiɗata yaltugol ka cercle e ɓeynguure nden. Fii to ɓe mulu. Ɗum non kadi no woni raisonnable. So on ƴetti e misal wano juif ɓe ɓen, ɓen ko yimɓe kelɗuɓe. Si min yimɓe kelɗuɓe, wonaa fii diina maɓɓe kam, maa histoire maɓɓe, parce que a wola ɗum tun, woɓɓe ara ɗo, ɓe addana ma ɗo, jeppina ma ɗo suuratiji, fuɗɗo ma perturbude kadi. Min nangol sengo ɗo mi woni yaade. Sengo mi woni yaade ngon, ko juste anndingol ki kamɓe jamais ɓe jombindirta e goɗɗo ka yaasi. Kono eɓe gayni haaju. Piiji ɗin fof ko organisation. E kadi so on ƴetti e misal, wano e misal ka meɗen Gine, fii juste tawtugol yewtere maɓɓe ngo sengo ngo ɓe yewtiɗa. Innugol ngol gayna ɓen haaju ko ɓuri kon. On tawi ɓe jilli, iɓe jilli ka leƴƴi. Yewtere maɓɓe no nani. En jonnata exemple ji ɗuuɗuɗi. Kono ɗen anndi yimɓe buy, so ndaari, on taway neene la on ko Manden, baaba la on ko Fulɓe. Maa ɗum, neene la on ko Fulɓe, baaba la on ko Manden, maa ko Forestier, maa ɗum ko Soso, juste côté Lagine on. On taway ɗon no woodi nokkugol e nder famille on, tawata no jilli. C'est une réalité. En ƴetti wano e misal, Alpha Yaya Diallo. Kaakaraari daraninooɗo. Ɗon anndi si namale héros, ko juste côté Fuuta on en ƴettude. Ɓay ko, voilà, fii no faamindira yimɓe ɓen. Ko ɗon anndi ɓe jilluno. So ƴetti wano mokobaaɓe men buy kelɗuɓe. Wano Ousmane Salwa en. Côté biro maɓɓe on hiɓe jilli. So ƴetti wano lamɓe buy wonɓe laamaade Gine. So ndaari ɓurɓe ɓen, woni ministre ɓe, woni ɗuma, on kontay cadre jo, cadre jo maninkaajo, gaynuɗo haaju, mo jillaa. On kontay mo. Jooni non ɗo juste, e c'est que jillugol ngol kadi no waawi wonde directement ou indirectement. C'est que no waawi wonde ko iwi ko woɗɗi. Donc, on nanay wano maninkaaɓe no inna, wonandema ko fii on mon jombande pullo, ko fii yo ɓiɗɗon barku, ko fii yo ɓiɗɗon wonu goɗɗum. Parce que a nanay ɓe woola e, si je ne même pas. Ɓen nay ɲefulamuso fudula denkoole rɔ, pour que n den ye baraka, n den ye kɛ den ɲɛnɛma di. C'est réalité. Ɓe woolay, ɓe zenotaako. Ɗo nana yimɓe ɓen no inna pullo no ɗuuɗi haala. Pullo alaa gunndoo. On anndaa honɗi a leƴƴi. Alaa leñol margol gunndoo. Parce que ɗo wondi kadi e ɓeya o nani yewtere ko ɓe wolta. Hakkunde maɓɓe on, on tawa ara onon ko fii mon annduɗon. Jamaa on fow woolay. Ko woni, si tawii no ɓe jillindire woɓɓe ɓe woolata. Ɗo yewtere docteur Baro nden ɗo, no woodi buy ko ƴettimmi hoore, ko mi validi. Hay si tawii ka meɗen anndi woɓɓe, ƴettugol ngol ka famille, ko fii woto mulu goonga maɓɓe, ko naa taafuyaagal kadi wattanno. Ko tawde ko non woɓɓe ɓen jamais ɓe jaɓataa ƴettude en dehors famille maɓɓe. Hara le kam men ko gaynoɓe haaju. Woɓɓe no jomba denɗiraaɓe mum. Hara ɓe mari paquet on few. Ɓe tara ɓe, hara ɓe mari ɗi fow. Mais ƴettugol ngol ka yaasi, ko ɓe holli kon ɗo, parce que nanɓe ɓen ɗumanno façon ngo, ko anndingol wonandema. Sa wonaa gorko tigi, a jombataa debbo janano. Parce que ton, cadeau alaa. Ton, on laaɓotiray few. Ko ɗo yi'a jon ɓe ƴetta ɗo e nder famille. Jon ɗo jeune jo nodda mo, ina, "Ok, min okkima ɓiɗɗo kaaw ma on, min okkima ɓiɗɗo yaaya ma on," nani. Har o yiɗi, o yiɗa, ko forcé, ɓe ƴetta ma, ɓe warkindira on ton. Ko ɗum souvent on yi'ay divorce ji, ma problème ji, ma gorko yaha tawa ko obligé jombugol debbo ɗimmo, ma ɗum o yaha, hay so jombata debbo ɗimmo, o yalta ka yaasi, ma debbo on kadi waɗa wa muɗum, hara o yiɗa, ɓe obligé mo, o naata e dewgal ko yiɗa. Mi seno a jombindira e goɗɗo ka yaasi. Yaasi on non quand même no waawi wonde hakkunde fulɓe ɓen. Na wonandema tun ko Sooso Maninka ɗuma. Hakkunde fulɓe ɓen tigi, parce que amo Dingiraay, si ɗa faala jooni jiwo mo Koyin. On fof kon fulɓe. Kono on senndaa suudu. On senndaa kene hay naamuuji façonji goo no ton. Donc anndi ɗon ngorgu tigi waawata waɗde ɗum. Hay misal Tuge e Tuge wonɗo Kansayi, si ni jomba e misal wonɗo e Kollangi, ma ɗum e kono Koole, ma Tangali, ma Koyin. Mon frère, a annday wonaa suudu ndun, parce que piiji ɗin buy ko maaɗi laaɓa. Awa haray ko ɗum yewtere maɓɓe nden ƴetti ɗoo. O débat no addani polémique moolanaaɗo ka yaasi. Ko en joƴƴin hoore nden, calculiren piiji ɗin e no haaniri. En waata wolde fow. Effectivement, ko ɓe yewti kon ɗoo à la fin, débat ethnique on la Guinée, c'est un faux débat. C'est un faux débat, je valide. Parce que on ndaari en vérité, problème majeur alaa hakkunde leƴƴi ɗin. Dans la vraie vie, yimɓe ɓen no yaadude ka jaamiuje, yimɓe ɓen no hoorudude, yimɓe ɓen si haaju waɗi ɓe yaadude. On faami? Problème majeur on fow ko ka politique, ko politicien ɓe alaa ɓen vision moƴƴo. Ko ɓe woni okkindirde jamaa on, adda haala ethnique. Non, faut pas laisser ces gens-là, s'ils viennent au pouvoir, c'est pas bon pour nous, ceci, cela. Ko fayre non, ko faaɗere hakkil non, ko jofoyaagal non, ko naggeyaagal non. Hay gooto arata e leydi inna laamoto kanko tun e yimɓe makko ɓen. Gasata. Wonɓe ɓen kadi waɗde ɗum fof ɗo, fof no yiɗi échec maɓɓe on. Ko échec, non seulement échec maɓɓe, échec kadi leydi ndin fof. Parce que yaata. Voilà, haray ko ɗum mi arno yewtugol ɗo, parce que mi yo vidéo, ça m'a beaucoup plu, le contenu. Haray, Allah fawa jam.